Felly, croeso nôl i gêm 4 fan hyn ar cae 1. Tro'r merched, tro yma, Ysgol Dyffryn Taf yn erbyn Coleg Gwent. Coleg Gwent yn dechrau pethau bant fan hyn. Y dwylo yn siawns fan hyn i Dyffryn Taf yn gynnar. Ond tackle dda fyna gan Catrin Williams. Pêl yn syth i Gwyneb. Dyfarnwr y galw am y bel i fy mlaen, ond edrych off y pen felly. A os gan Catrin Williams y coesau cyrraedd na. Tackle gwych fanna gan Dyffryn Taf. Y bel i edrych fel wedi bod yn mlaen o'r llawr, ond na, os pêl yn cael ei lledu fan hyn, a cais cyntaf y gêm i Coleg Gwent ac i Sadie Jones. Sadie Jones efo diddordeb mewn scuba diver sydd yn eithaf diddorol. Ond y cais cyntaf dod i hi, felly sgôr ar y foment. Coleg Gwent 5, Ysgol Dyffryn Taf dim. Dyffryn Taf am ar ddechrau pethau fan hyn. Cic hir mewn i'r ail ar 20, ond yn syth allan. Ail dechrau yn syth fyna, taflad cyflym. Dyffryn Taf yn edrych i ddod nôl mewn i'r gêm fan hyn. Y tackle eto gan Catrin Williams yn cael ei adnabod fel Mohamed Ali. Ond Dyffryn Taf sy'n mewn fan hyn. Ophelia Jenkins o dan y pist. Ac yn dod nôl â sgôl yn gyfartal. Dal yn 5-1 fan hyn yn yr ail hanner yn y gêm rhwng Dyffryn Taf a Coleg Gwent. Ail ddechrau fan hyn nawr gan Dyffryn Taf sy'n cael ei hyfforddi gan Nico Setoro. Siawns dadlwythiad gwych fanna mewn i ddwylo Addison Werner. Addison Werner efo wedi chwarae gêm rhwngwladol i De Affrica. Ond sgrym fydd i Ysgol Dyffryn Taf. Cyfle fan hyn i chwarae o'i hanner unen. Dadlwythio ond tackle gryf mewn fanna. Ond y pas wedi mynd ymlaen yn ôl y dyfarnwr. Felly sgrym fydd i Coleg Gwent. Cyfle fan hyn yn ail ar 20. Dyffryn Taf. Sgrym dda fyna, ond y pêl wedi mynd nôl fyna. Cyfle fan hyn i Coleg Gwent. Pasio llym. Ond taclo dda gan Dyffryn Taf. Ond mae dyfarnwr wedi dod nôl am cic-os i Dyffryn Taf. Croesi yw'r signal. Felly Dyffryn Taf yn trial chwarae fan hyn nawr. Ond wedi cael ei ddwyn yn y ryc fyna gan Coleg Gwent. Y cais gan Megan Thomas cael ei adnabod fel Tommy Gunn. Ond y trosiad ddim yn llwyddiannus a'r sgôr yn aros yn 10 pwynt i 5.
Y cic yn syth lawr y cae fanna. Cael ei gasglu gan chwaraewr Dyffryn Taf. Tackle fawr fanna ac unwaith eto. Cymryd 2 allan o'r gêm. Ond cyfle fan hyn nawr i Dyffryn Taf a gall o ffiliau Jenkins yn trwyddo, ond na, mae wedi cael ei dal yn ei cyfle fan hyn nawr, a'r bel yn rhydd, ond na, wedi mynd mlaen yn y dacl, felly y dyfarnol yn galw'r chwaraewyr nôl am sgrym. Hanner cyfle fyna i Ysgol Dyffryn Taf i dyn nhw mewn i'r gêm, ond am ddiffyn dda gan Coleg Gwent. Sgrym an i ben fanna, felly'r dyfarnwr yn galw nôl i wneud sgrym arall. Bach fwy taclus trwy'n am y cyfle yn y bwlch fan hyn i Coleg Gwent. A cais i 30 Coleg Gwent, sef Megan Thomas. Ail cais o gêm i hi. Efo trosiad i ddilyn o dan y pist. Ond yn anffodus, ddim yn llwyddiannus ar sgôr yn aros 15.5. Y dyfarnwr wedi chwibanu am yr hanner, felly sgôr ar y hanner. Coleg Gwent 15, Ysgol Dyffryn Taf 5. Felly, Dyffryn Taf yn ail ddechrau pethau yma yn yr ail hanner, lawr ym Mhoncanna. Dalwythiau gwych yn syth fan hyn, cyfle eto i Catrin Williams, a mae mewn am ei hat-trick. Sori, Megan Thomas fanna, am ei trydydd cais o'r gêm. Gwaith gwych gan i drwy gydol y gêm ac yn heiddi'r hat-trick. Trosiad yn llwyddiannus am y tro yma, felly y sgôr yw 22.5 i Coleg Gwent. Y ddechreuad perffaith
yn syth ar ôl yr hanner. Cic ar yr hanner, nôl i Dyffryn Taf, ond a yw'r bêl? Na, nôl, mae'r bêl wedi mynd yn ôl y dyfarnwr. A bêl wedi mynd mlaen tro yma, ond cyfle i Coleg Gwent i cadw mlaen a cadw'r bêl yn fyw. Ond nôl mae'r dyfarnwr yn wneud am sgrym. Am y pas, aeth ymlaen. Sgrym fyna i Coleg Gwent. Edrych i gorffen off y gêm fan hyn gyda cyfle arall. A mae'n mynd i fod yn gais o dan y pist. I rif 10 Glan yr Urdd. Gwaith gwych, rhediad pwerus gan y bocswr. Felly, yr hoelen olaf yn yr arch fanna. Felly y sgôr yw 29.5 i Coleg Gwent. Felly Dyffryn Taf, nôl y gêm fyna nawr ar ôl y cais yna, 29.20. Yn ail ddechrau. Felly just dros 2 funud i fynd. Coleg Gwent yn edrych i gorffen y gêm, ond mae'r pêl wedi mynd mlaen o'r dyfarnwr. Felly mantes i Coleg Gwent. Ac yn y nôl, mae'n dynol am y sgrym. Mantes eithaf hir fyna. So, sgrym fydd i Coleg Gwent. Pasio llym, ongl dda fyna gan Dyffryn Taf, lledu'r bêl, dwylo dda.
A'r cyflymder i gorffen off y gêm. A y cais o dan y pist i Elise Burett. Y nofio'r wraig a enillodd Pontypool Swimming Contest. Gorffennydd dda o dan y pist yna, cyflymder, gwaith tîm gwych efo'r dwylo. A'r trosiad yn lwyddiannus, felly y sgôr efo tua 2 funud i fynd. Coleg Gwent 36, Ysgol Dyffryn Taf 20. Cic byr tren just dros y llinell 10 metr. Dadlwytho. Ond y pêl dal yn dwylo Dyffryn Taf fan hyn. Cyfle o samled i'r bêl. Ond y syth mynd i drwbl fanna. A Coleg Gwent dros y bêl ac yn ennill y bêl nôl yn y ryc. A fydd cais arall fan hyn i Coleg Gwent. Cais i Lexi Taylor o dan y pist unwaith eto. Coleg Gwent yn dangos pa mor dda maen nhw'n gallu fod fan hyn. Yn sicrhau'r fuddugoliaeth efo'r sgôr yn gorffen. Fan hyn, Coleg Gwent 41, Ysgol Dyffryn Taf 20.